Первенство России там дӀаяхана команда Омскехь. Благодарственным письмом награждается Иса Буньянович. Хьо Ӏийса волчу иза зал чу хӀуш бераш нагахь санна шайн бераш дахийтахь, валлахӀи, дезар дац шу, гӀиллакх Ӏамо дезар ма дац, я нохчаллица Ӏамо дезар ма дац, хӀун ца Ӏамош, аса хӀун Ӏамо дезар ма дац. ХӀокху берашкахь ахь тахана кхин куьг кховдича, хӀокхо Ӏамийна бераш хьан куьг кховдийр ма дац. Хьан Ӏуьйра дика а йийр ю, хьан суьйра дика а йийр ю, мара а кхетар ду. Дела реза хуьлда хьуна. Почётная грамота награждается Дакаев Ильяс за первое место первенства России. Вай иштта бен боху нах. Тахана хӀара санна кхин байтиш вай кегий нах, Дела. Вай массарна а йохкам бу. Кхерам бац вайн кхо, шайн дахарехь сиза озарна, это, я галваларна, пример дика бу, бух дика бу, Дела реза хуьлда. Амин.